cómo grabar una escena de fogata. Hola amigos, ¿cómo están? Espero que muy bien, yo soy Leo Armenta y les doy la bienvenida a este su canal, el canal del tutorial audiovisual. Y bueno, como lo vimos en la introducción, hoy vamos a hacer una escena de fogata o una escena de campamento. Entonces, lo primero que tuvimos que hacer es, ahora sí, empezar a jugar con los grados Kelvins de nuestra cámara. Por lo general, en videos anteriores hemos estado grabando en 5500 kelvins, pero para esta ocasión, si grabábamos en esa temperatura de color, la imagen se iba a ver muy naranja. Y no queríamos eso, no queríamos que la cara de Sof se viera nada naranja. Entonces, esta vez bajamos nuestra temperatura de color a 3800 grados kelvins. Y ahora sí, después de esta breve introducción, vámonos al set a ver qué fue lo que hicimos. Una vez que ya tenemos armado nuestro cuadro, tenemos que colocar nuestra exposición en un lugar correcto. Aquí en esta imagen tenemos un ISO de 25600, que le va a entrar mucha luz a la cámara, pero pues obviamente es una luz digital. Hay que bajarlo para que no se nos haga grano en nuestra imagen y vamos a bajarlo al lugar donde nuestra exposición sea correcta. Vamos a bajar de 25600 hasta 400 de ISO. Ahí está. Ahí está. Ahí ya podemos ver que nuestra imagen no se quema. El fuego, ahora sí que el fuego no se quema. Y ya podemos ver aquí muy claras las llamas del fuego. Como ya vimos en tutoriales anteriores, vamos a aventar nuestra key light o nuestra luz principal, que es la nova. Vamos a utilizar a la nova. Esta es una luz RGB y trae un montón de efectos especiales. En esta ocasión utilizamos el efecto de fuego y pues ya va a empezar a hacernos creer que las luces de las llamas son las luces de la nova. Eso es lo que va a creer nuestro espectador. Y bueno, para la parte de atrás o el backlight, a mí me gusta mucho la noche de color azul. Lo que hicimos es que utilizamos a la 300D Mark II de Aputure también. Le pusimos un gel de color azul y creo que el resultado fue bastante bueno. Una de las cosas a las que nos enfrentamos es que en la pared, pues obviamente se veía pues, un montón de luz, se veía muy, o sea, el azul sí se veía muy azul. Lo que tuvimos que hacer es que tuvimos que banderear esa luz. O sea, ¿qué es banderear? Es como tapar la luz para que no pase bien. Utilizamos una bandera que creo que quedó muy bien y únicamente iluminamos pues las partes de pues las flores y las ramas, que es donde yo quería que la luz de la luna pues estuviera cayendo, ¿no? La subimos un montón y pues picamos la luz así y creo que quedó muy bien. En el siguiente plano van a ver qué fue lo que hicimos. Lo que hicimos en este plano fue que, para empezar, nuestra fogata ya se había apagado y obviamente pues ya no iba a salir el fuego. Utilizamos a la nova nuevamente, pero se la acercamos más a Sof. La pusimos más cerca de ella y le pusimos ahora sí un difusor. La primera vez no tenía difusor y la segunda vez, ahora sí, le pusimos un difusor grande a Sof. No tengo un difusor muy grande, entonces lo que hice es que fui al Walmart y compré unas sábanas blancas y obviamente pues las puse adelante de la nova y observen la luz, cómo le da en el rostro a Sof. Es una luz que se ve muy bonita, se esparce por toda su cara de una manera muy natural. Aquí sí tenemos nuestro backlight, que es el azul de la 300D Mark II. Y aquí ahora vamos a prender la MC y observen el cambio. Utilizamos la MC como una luz de relleno, ya se nota más, y también nos va a separar a Sof de nuestro fondo. Entonces vamos a ver en el Shoot Designer cómo quedó nuestro esquema de iluminación. Ok, aquí
tenemos a la soft. Esta es la nova, que es nuestra luz principal con el efecto de fuego. Esta es el backlight, que es la 300D Mark II con el gel azul. Y obviamente, pues esta es nuestra cámara. Y por otra parte, en el encuadre más cerrado, es el mismo esquema de iluminación, pero la única diferencia es que acercamos obviamente más la MC y a la nova, a nuestro personaje. Y ahora sí, vamos a ver cómo fue que quedó nuestra imagen final. Y bueno amigos, eso es todo por el día de hoy. Un tutorial más de cinematografía. Ya sabes cómo hacer la luz de campamento. No es necesario que tengas estas luces, las puedes hacer con algún reflector o con lo que sea. Pero bueno, ya creo que ya nos vamos dando más idea de cómo controlar la luz para tus proyectos. Nos vemos en el siguiente capítulo. ¡Adiós!